Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kakak Naisa mau minum obat sama minum Doraemon. Sekarang ayo kita buka terus. Mbak Naisa kenapa minum obat? Batuk karena Lagi batuk pilek. ya Obatnya rasa apa? strawberry. Aku teman-teman ini aku Bismillah. Ini obatnya loh. Ya kayak teh. Teman-teman ya. Berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya, diminum. Diminum dulu teman-teman. Minum. Bismillah. Dihabisin dong, masih sedikit itu. Oh iya. Kelak. Enak ya. Obatnya merek apa sih ini? Oh, OBH Kombi Anak. Teman-teman dibersihin dulu. Tempat minum obatnya dibersihin dulu. Dah, terus masukin sini ya. Belum selesai. Teman. Udah bersih. Udah, masukin ke kotaknya lagi ya. Oh iya teman-teman lupa. Kalau ini sehari minum obat Berapa kali? 3 kah? 3 kali sehari banyak. Iya, sehari 3 kali aja. Teman-teman, kalau nggak batuk lagi sekarang mandi di kamar mandi. Teman-teman doain aku cepat sembuh atau